Xyaab Yaam Kws. Yuav ua rua koj yog ib tug tuab neeg zoo nkauj tshaj plawg. Nyob huv yug lub neej muaj ntau ntau yaam lug txhawb nqaa, tab sis muaj ib qho kws nyob rua huv kws yuav paab txhawb nqaa yug lub neej yog txuj kev zoo nkauj. Txuj kev zoo nkauj nyob rua ntawm peb txhua leej txhua tug, tab sis mas nyob ntawm yug seb yug puas xaam puas pum yug txuj kev zoo nkauj hab yug txuj kev muaj nuj nqes. Ntseeg tau has tas peb cov poj niam txhua leej txhua tug, yog has tas thaum twg kws mej ntsib teeb meem lawm, yog has tas yug txawj ua ib tug tuab neeg sab zoo, lub sab dlaav, hab yug xaam pum txuj kev muaj nuj nqes nyob ntawm yug tug kheej, nwg yuav yog ib txuj kev txhawb dlaag txhawb zug rua koj moog lawm yav tom ntej. Yaam thib ib, txuj kev zoo nkauj yog lug ntawm yug txuj kev xaav, tsi yog lug ntawm yug lub ntsej lub muag. Yaam thib ob, txuj kev zoo nkauj yuav paab txhawb nqaa yug lub dlaag lub zug. Yaam thib peb, txuj kev zoo nkauj yog zoo raws le kws yug txuj kev xaav yug txuj kev nyiam, tsi yog zoo nkauj raws le kws luag txuj kev nyiam. Yaam thib plaub, cov poj niam kws muaj txuj kev kaaj sab tshaaj plawg, hab le yog cov poj niam kws muaj txuj kev zoo nkauj tshaaj plawg. Yaam thib tswb, yug zoo nkauj raws luag tug qauv tsi tau, tab sis mas yug zoo nkauj raws le kws yug tug qauv tau. Yaam thib rau, tug poj niam kws muaj lub sab dlawb muaj lub sab zoo, tug hov thiaj li yog tug poj niam kws zoo nkauj tshaaj plawg. Qhov thib xyaa, yug txuj kev xaav, yug lub sab dlawb sab zoo yuav ua rua yug yog ib tug poj niam kws muaj txuj kev zoo nkauj tshaaj plawg le.